Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Ta hmư̆ amăng hrơi hră, amăng hrơi Khua tal 18 amăng thun đăo A. Tơmĕ hră ơi Matthêô črăn 14, glông 13 truh 21 ta hmư̆ hrŏm. Tơlơi mơak klă hmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui ơi Matthêô pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Lơ̆m hmư̆ hing Yêsu Khua lui anŭn, đĭ sŏng nao pơ anih hông kơdŭng dŏ hơjăn. Hmư̆ anŭn ană plơi pla rơbat tơkai đuaĭ tui Ñu mơ̆ng djŏp plơi. Truh mơ̆ng sŏng, Yêsu Khua ƀuh ană plơi pla lu lin. Ñu pap ñai kơ gơñu, hăng pơsuaih dŭm tơlơi djŭ djuăm dŭm ruă. Truh tlam, ƀing juăt tui rai jĕ Ñu hăng laĭ: Anai anih hông kơdŭng, mông gao laih, pơglĕ bĕ ană plơi pla kiăng kơ gơñu nao pơ dŭm plơi pla blơi gơnam ƀơ̆ng. Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Huăi kiăng kơ gơñu nao ôh. Ƀing gih pô brơi bĕ kơ gơñu ƀơ̆ng. Gơñu laĭ: Ƀơi anai gơmơi hmâo kơnơ̆ng kơ rơma boh ƀañ tơpŭng hăng dua drơi akan đôč. Yêsu Khua laĭ: Ba rai bĕ pơ anai kơ Kâo. Yêsu Khua brơi ană plơi pla dŏ ƀơi rơ̆k. Laih anŭn Ñu mă ƀañ tơpŭng rơma boh tơm akan dua drơi anŭn, angă dlăng đĭ pơ adai pơpŭ bơni. Laih anŭn Ñu pĕ pha ƀañ tơpŭng kơ ƀing juăt tui. Ƀing juăt tui pơpha kơ khul ană plơi pla. Abih ƀing gơñu ƀơ̆ng leng kơ trơi soh. Ƀing gơñu pơƀut dŭm aru djah ƀañ rơbeh, bă kơ 12 boh rơi. Ƀing pô ƀơ̆ng anŭn bă 5000 čô đah rơkơi. Ƀu yap ôh ƀing bơnai hăng čơđai muai. Anŭn hiăp Khua Yang Adai bă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Amăng hră hiăp Adai hrơi anai, hiăp ơi Matthêô mơyang čih hiăp Yêsu Khua. Ñu kiăng ta thâo gưt kơ Yêsu Khua yua Ană Ama Adai trŭn rai kiăng pơtlaih tơlơi soh sat ană mơnuih mơnam ta, pơtlaih amăng tơlơi djŭ djuăm dŭm ruă. Anŭn ñu kiăng ta thâo krăn sa čô Ñu yơh hmâo kơdrưh. Anŭn ta ƀuh dŭm amăng tơlơi djŭ djuăm dŭm ruă Ñu pơtlaih abih. Laih dơ̆ng Ñu jing ƀañ jing lu, kiăng ta thâo krăn Ñu Ană Ama Adai. Anŭn mông anai hrơi anai ta rơkâo Yêsu Khua mơ̆n brơi kơ ta thâo hmư̆ hiăp Ñu hăng dŏ tlĕp hăng Ñu nanao biă mă. Đah thâo gưt kơ Yêsu Khua yơh sa čô Ană Khua Yang Adai. Anŭn ta bơni kơ Ama Adai, Yang Yêsu Khua ƀing ta. Amen.